Соьга хаттарш ду дукха задарший, Раиса, и хьан хӀусамаш даиман кӀай хӀунда ю? И лаьттинаш хӀунда хуьлу хьан кӀай, и ца, и лаьттинах чӀогӀа цецбевлла дуьйцуш дуккха а халкъ бу-кх. Делахь, суна цунна шуна жоп дала аьлла шун хаттаршна, вай кегий долчу хенахь наноша хьалха кӀай басарш хьокхура корашна, неӀаршна, дӀа кӀай цхьа хаза кира а тухура, чӀогӀа хазахетара суна. Тхан нана ша йига ремонт йина яьлча, тӀаьххьара цо цӀе басар хьокхура лаьтта. ТӀаккха ас ойла йора, оцу лаьтта кӀай басар хӀунда ца хьокху те цо аьлла. ТӀаккха масийтта шераш дӀадевлара цо и цӀе басар хьоькхура. Ас ойла йира, Дала мукъ лахь, со йоккха а хир ма ю, ас йоккха лахь, сан уггаре хьалха и сан лаьтта кӀай хир ма ю олий. Иштта сайн жималлехь, бераллехь деша дина, кхочушдина аса. Сирла хӀусам, цӀена хӀусам маликашна ду кхеза боху. Иштта Ӏаьржа меттигаш, боьха меттигаш, аузубиллахӀ, ду кхеза боху.